Jotono fungkahang tabuk tik omhain noita baji tongo tini seni hani bubagra Purdut Bikram Kishore Manikya Bahadur Deborma beni asemani shal to abani bagino tini seni TISF ni trute Kaibri Division Committee Kuai te Agortola te Simna Division te Mohanpur Kaibri Division Committee regai kaisa sini abo tongable tabuk ke thong tabe mani pore sing ongkori tongjang terkadang thong tabe mani pore tabung lamrnai tabung pore sini jani division committee ni sini TIS ni waris sekra klasik nai tabung pore sing joto masih no matlam nai sini apani responsibility nasib nai athlai ke pathlai nai jadi apa no di sini belai no kha tongkujang nai huni mano tapi belai taku thang tongku sini hani bubagra isumani bubagra ini semua saudari no par biang yang na nyal thang lai na tabu kaseng thang yang go yang lama kana yang sini Zara je sini thangnai je members rok borok sokobai bukaba o jaga park kanal vlog jakhnai nai khanau to apno kisa habai yang ya na location des yang ya ble ar khusrapsa habai thanga ne meni borosbe jaga se saimali yang ini puro paige lama thangmani kaisa digi yang boli digi Tong thang nai hablang ya phairu mahaba habai nai thang nai khabang ni tahuk te buhuk jong tabuk ke khwai ni hasuk laimani ya gulo tabuk yang o simna bukhak lamri tongo obo simna o je gul chokor kiting rizak khwai chokmuni abulai drop blai no nai to tok jagao sa bagan oro Zara je zora hano lairi nani bagai hani tong nani bagai hingga o jaga serap rok norok phai nai tabuk thik o jaga nai sokpai ke sing o jaga simna borma kundolo ani yang tongo ani join convener sini Daniel babu kondok sanau sing tamro kok sarmo sung tin tipra hastini tipra sa lukurok no jong tini to TISF nengge kaisa tini habu bagra tabo kathang tongko jeng bono khapur jagai jong tini bini asaiman saro jong bono lamsogo tei bini o tongthok asaiman salno jeng sepalainan bagai jong tini o borom kondo sapaijak am bagai jara tini TISF ni jeta members rok jomai baksa tini logibo tongo tei agolta committee town committee ni bo phai tong boro tei lama bo lamdulai tongo already jeng oro sapaijak no tei borok no jeng no naisinglai tongo tei bubagrani bade no jeng palai nambagi belai no hambai to saima kana sini hastini tiprasa joto tiprasa lekuro tini sini hani bubagra tini ni hai sal kesang salono bo on nai thok je sungcharo bo lamri phayo to aboni bagai no tini sing o jagao joto sing TISF abono tuinai sing bubagrani asemani salno rugui sing o jaga kekra lainai oboni bade bo sing man hangge tei truk sing ya sini kami amsai gana gini ya sini tiprasa sugya nok tongnai rok oporno sing tini bubare asemani bising tikenai sing kha kwarke kha khoroi sing hamjang kupulungkai sing lukurongno chubanan bai sai toknai omai hini tabuk sing o jaga nasing laijak
Kasih kau berapa sih? Bora biang apa? Tawam tha. Nang pun video shoot kali sudah mau kau nang. Bora biang apa no? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Magra. Happy birthday to you. Kira darah saya. Kira boros apa coba? Oh kira mas. Joto no hambai kini sengo jaga DISF ni turote sengoro Kaibroi division Agartala division committee Simna division committee tei Mohanpur division committee tei sini Khwai division committee sengo jaga tini Kaibroi division committee DISF ni ngai tini sing joto samano sini hasti ganai no tini sini paitak ni sini Maharaj sini Bubagra Purdor Bikram Kishore Manikko Bahadur Deparma tini ni hayo je sal kesang ni salano tini bo o je dunia je o naitok je sungcharo bo tini je bini langma rifaimani bini asemani sal tini bo ni bagini sing o jago je o simnani je bidan sobani je bisingo kalaijak o jaga je bonmo kundu sing o jaga ani yango tongo simna division committee ni convener sini ata Rahul Deborma yang tongo Mohanpur division committee ni convener sini ata Benjo Deborma tai yang tongo yo si Simna division committee ni joint convener tai ani Khwai division committee ni joint convener tongo Daniel Deborma tai angku tongo Khwai division committee ni convener tini sing oma haikano sing joto kha tong thogoi sing tini o belaino sing kha tong thogo tamni male tini bubagren bising tino sing tini TISF tini sing jara singui tongairo student organization sing tini oma haikano sing tini khancangna ni sing sepmangka sing tini student platform ni tengdi phono sing samu khayani sing topana supana ni sing khatmangka aboni bagai nai sing tini o jaga basai nai sini hani bubagra maiganang sini bubagra produdno sing belaino sing hambaya pharbaya pai pala sang hamai maro omo honi sing tini oro khatong tobai sing tini joto sing Kaibroi division committee ni DISF ro sing joto no sing joto bena sing halo koroi nai joto no sing joto bena taku buku sing manai da ni joto no sing kaham communication sing tinanga bo oma kena sing topani samu kalanya ni bagai nai sing o jaga tini malai kotumai sing ekanan Amuna palai tini oro pini salanya pakai jokon jotono TISF atau kai pini salai untuk kai halok bolai tini bubagrani asema salma palanya hambai